Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek karabu baluik. Karabu baluik ko marupakan salah satu makanan khas dari Payokumbuah. Karabu baluik ko sanak alah mulai langka, karano jarang kito temui di rumah makan ataupun restoran Padang, kecuali kalau kito pai ka Payokumbuah. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo, baluik satangah kilo, alah Uni potong sagadang ko sanak, sudah tu Uni cuci barasiah. Beko kito agiah garam jo agiah asam kapeh, sudah tu kito diaman sabanta. Untuak bumbu ladonyo, 2 on lado bulek, sambilan siung bawang merah, asam kapehnyo ciek. Santan kental sabanyak 300 mili atau sagaleh kurang saketek ko yo sanak. Dari ciek karambia, sudah tu penyedap dan garam sacukuiknyo. Langkah partamo yang akan kito karajokan sanak, kito akan maasami dulu baluik ko sanak, lacik asam kapeh ko. Bismillahirrahmanirrahim. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan, sudah tu galimangan supayo aia asam kapeh jo garam ko tacampua marato. Sudah tu diaman baluik kito ko salamo 5 minik. Salagi kito manunggu bumbu ko maresap, kito abuih dulu lado ko sanak. Masuakan lado jo bawang merah ka dalam panci, sudah tu masuakan aia sacukuiknyo sampai lado kito ko tarandam aia. Sudah tu abuih lado kito ko sampai masak atau sampai matang. Kalau alah 5 minik kito manggarami baluik tadi sanak, langsuang kito baka sajo lai. Siapkan alat untuak pambaka, Uni manggunokan alat pambaka teflon ko yo sanak. Kalau dunsanak punyo arang di rumah, itu akan labiah rancak rasonyo dan baunyo akan labiah harum. Atau dunsanak manggunokan oven, ndak masalah dunsanak, pokoknyo alat pambaka yang ado di rumah sajo. Dan iko Uni olesi saketek minyak goreng yo sanak, antisipasi sajo supayo baluik ko ndak malakek. Padahal nyo teflon ko alah ndak malakek mah sanak. Jadi karano baluik ko nyo balendir, jadi Uni agiah sajo. Sudah tu tarok baluik ko di ateh, sudah tu baka baluik ko sampai matang. Sampai nyo bawarna coklat, sudah tu dagiangnyo tu lah bisa kito suir-suir, kito cabiak-cabiak, ah, tu berarti baluik ko lah masak. Bolak-baliak baluik ko supayo matangnyo marato. Jadi kito sakali jarang duo yo sanak, ciek untuak maabuih lado, ciek lai untuak mambaka baluik. Dan iko kalau lado kito ko alah masak rasonyo sanak, alah agak mangkaruik kalau kito angkek, lah buliah kito matikan api, sudah tu kito giliang kasa sajo. Agiah garam kiro-kiro 3/4 sendok makan. Sagiko ko lah cukuik ko sanak. Lanjuik kito masuakan bawang merah. Sudah tu masuakan panyadap sacukuiknyo. Bagi dunsanak yang indak suko panyadap ko buliah indak dipakai. Sudah tu agiah aia asam kapeh. Sudah tu lado ko kito sisihkan dulu. Kini kito caliak baluik yang lah kito baka tadi sanak. Iko bantuaknyo ko lah lumayan sanak, pinggirannyo tu lah coklat-coklat. Sudah tu dagiangnyo tu kalau kito cabiak tu lah bisa. Berarti ko baluik kito ko lah masak, lah buliah kito angkek dan matikan api. Sudah tu, kito cabiak-cabiak dagiang baluik ko sanak, atau kito suir-suir. Dan jan lupo untuk mambuang tulang yang ado di bagian tangah dari badan baluik ko. Tulang ko kareh sanak, jadi jan sampai katinggalan. Kalau tamakan tu bisa luko gusi kito. Jadi dibuangkan sadonyo tulang-tulangnyo tu, sudah tu baru kito cabiak-cabiak dagiangnyo. Nah, saroman ko ikolah yang sudah jadi. Sudah tu kito masuakan dagiang baluik kito ko ka sambal lado kito tadi. Aduak-aduak sadonyo supayo tacampua marato. Kito ka sisihkan dulu baluik yang lah balado ko sanak. Salanjuiknyo angekan panci, sudah tu masuakan santan. Aduak-aduak supayo santan kito ko ndak pacah santan, sudah tu masak santan kito ko sampai santan kito ko manggalagak. Alah sudah manggalagak, kito samparonoan manggalagaknyo sanak. Alah samparono masaknyo atau manggalagaknyo, baru kito matikan api. Salanjuiknyo baru siraman santan kito ko ka sambal lado baluik kito tadi. Aduak-aduak sadonyo bahan ko supayo santan, sambal lado jo baluik ko tacampua marato. Kalau mambuek karabu baluik ko sanak, siapkan sajo nasi agak banyak. Soalnyo kalau lah makan iko ndak bisa baranti doh sanak. Iyo sabana lamak, ado padehnyo, ado asamnyo, ado manihnyo, ado gurihnyo. Pakai nasi angek alah lengkap tu mah sanak, ndak paralu sambal lain. Iko nyo dunsanak, karabu baluik. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video uni. Basuo babaliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan updatean terbaru dari uni. Sekian sajo hari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.